tere, kas teie tellisite süüa? See töötab praegu. See töötab praegu. Pean siit välja tulema. Sööking on sees. Söök on sees, tegin kodus söögi välja. Ei taha kurki. Ma tahan süüa kohale viia inimestele. Mine siis? Ma ei saa praegu. Keegi ei telli süüa. Mis sa ootame enda? Ma pean ootama, kui keegi süüa tahab. Ma lähen ootel mujal. Niisama ei saa enam tänapäeval midagi. Kule, Oskar, kas see suur voodi on üleval seal tööningul? Mis suur voodi? See, mis enneb seal tagas minu kaasel. See on puruks pekstud. Tegelikult. Muidugi. Ma ehitsin ju laua sellest endale. Maidu voodi. See oli vana voodi juba. Mille peab see tegelikult lõksus kraljale? No millest me selle laua ja ehitsin tuppa? Tervist sõbrad. Algab siis minu esimene Bolt Foodi päev. Bolt Food kuller päev. Tundub, et praegu ma pean lihtsalt ootama. Kui keegi süüa tellib. Vaadake, kui räägi rebel ma olen. Parkin täpselt siia, kui või või. Nüüd peame ootama hakkama lihtsalt. Ma olen oma esimest tellimust oodanud peaaegu juba... No mingi 45 minti. Ja ma lähen nüüd koju ja ootan kodus edasi. Siit see tuleb, sõbrad. Minu esimene pick-up Amrita Cafest 9 minti pärast. Sõidame! Aitäh teile! Ja väga! Ma pean selle tagasi teenima täna, kuna ma sain sula raha. Aga Bolt maksis juba Amritale ära, ehk siis ma olen võlgu. Jään uut deliverit ootama. Me oleme vähem põlgu juba Boltile. Amritasse tagasi jälle. Kolmas.
vist tegin 5 tellimust. Mis tähendab, et ma olen 13 euro võrra rikka. Igatahes. Täna ei olnud kõige parem hind delivery kohta. Ühe sõidu eest sai 2,75 vist miinimum tasu. Aga varem on olnud 3,50. See oleks juba päris suur erinevus. 3 tripi eest saaks üle 10 euri. 10,50 saaks 3 tripi eest siis. Aga praegu ma tegin 5 trippi ja ma sain kõigest 13 euri nagu. Aga muidu on norm. Mingi chillid kodus, vaatad telo peal, tuleb see delivery jälle, võtad vastu, rahulikult paned koti selga, oled ratta selga, sõidad. Mitte kunagi ei pea kiirustama tegelikult. Nii et ma kiidan heaks selle ikkagi. See on nice, saab trenni teha ja saab puhata ja saab väikse taskurahaga, väikse kommika. I'm making all kinds of games. All kinds. Nüüd aga ma pean minema asju tegema. Ja homme näete ägedaid pilte siuksest kontsertist nagu Angus juubeli kontsert. Nad on 10 aastat nüüd koos mänginud. Näeme teid homses episoodis. Olge mõnusad ja aega teni!